Bugün Hümasul ablanın yeğeni Sümbül ile ve Hümasul abla ile birlikteyim. Ve yanımızda Hümasul ablaya zamanında büyü yapan büyücü de bizlerle ve kendisine birkaç soru soracağız. Hümasul ablaya geçen hafta bir hoca getirdi. Kendisinde rukiye tedavisi ve farklı birkaç tane tedavi uyguladı. Evli olmuş olduğu cinle olan bağlantısını tamamen birçoğu videolarda büyüyü senin yaptığını düşünüyorlar, senin yaptığını zannediyorlar. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Öncelikle bu yapmış olduğunuz kan büyüsü. Bu kan büyüsü hani bildiğim kadarıyla, okuduğum kadarıyla ve sizin de söylediğiniz kadarıyla her büyücünün, her medyumun yapmak istemediği çok ağır bedellerinin olduğu hem büyü yapılan kişiye hem de büyü yapan kişiye ve yaptıran kişiye söyleniyor. Peki bunun karşılığında hani paradan ziyade başka herhangi bir şey almanız ya da size vaat edilen bir şey etkili oldu mu? Buradan şunu anlayabiliyoruz ki insanlara en yakınlarından zarar gelebiliyor. Yani düşmanı çok uzakta aramamak gerekiyor. Bazen burnumuzun dibinde, bazen karımız, kocamız, çocuğumuz ya da annemiz, babamız ya da halamız, teyzemiz, dayımız çıkabiliyor. Yani buradan bunu görebiliyoruz. Peki en can alıcı soruyu soracağım. İnsanların da bunu en çok merak ediyorlar. Hümasul ablaya büyü yapan kim? Burak Doğan. Arkadaşlar merhabalar. Bugün Hümasul ablanın ablasının evindeyiz. Bugün Hümasul ablanın yeğeni Sümbül ile ve Hümasul abla ile birlikteyim. Ve yanımızda Hümasul ablaya zamanında büyü yapan büyücü de bizlerle ve kendisine birkaç soru soracağız. Kendisini şu an gösteriyorum. Kendisi burada duruyor. Ben kamerayı böyle çevireceğim. Evet arkadaşlar, öncelikle hoş geldin diyorum Sümbül Hanım. Hoş bulduk Burak Bey. Hümasul abla sen de hoş geldin. Hoş bulduk abi. Şöyle biraz masaya iteyim. Arkadaşlar Hümasul ablaya geçen hafta bir hoca getirdi. Kendisinde rukiye tedavisi ve farklı birkaç tane tedavi uyguladı. Bu süreci videoya çekmedik. Ve canlı yayınlarda da zaten söylemiştim. Buna benzer bir şey, bu tedavi yöntemlerini video olarak atmayacağım diye. Hümasul ablanın üzerindeki kahim yani evli olmuş olduğu cinle olan bağlantısını tamamen kopardık. Yani hocanın söylediği bu yönde ve yaklaşık da bir haftadır Hümasul abla herhangi bir sıkıntı yaşamıyor. Sen anlat Hümasul abla istersen. Biraz dur mikrofonu tutayım. Nasıl? Ben tutarım abla, sen konuşabilirsin. Çok şükür düzeldim daha ben. Bir haftadır herhangi Bir bir hafta sıkıntı yaşıyor musun? yoktur, sıkıntı yok. Yaşamıyorsun. Yaşamıyor. Peki ne hissediyorsun kendinde şu an? Yani eski ruh halinle şu anki ruh halin arasında fark var mı? Çok var. Çok rahatım şimdi. Rahatsın. Rahatım. Uykuların nasıl? İyi çok şükür. Günlük hayatın iyi. İyi. İnşallah tekrarını yaşamayacaksın abla. Yok. Tamam. Sümbül Hanım, Efendim. insanlar birçoğu videolarda büyüyü senin yaptığını düşünüyorlar, senin yaptığını zannediyorlar. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Ya insanların böyle düşünmesi normal. Yani ben de olsam ben de böyle bir şey düşünürdüm. Fakat bir insan kendi yakınına, öz yakınına böyle bir kötülüğü yapmaz. Sen de biliyorsun Burak Bey. O yüzden böyle düşünmeleri normal karşılıyorum ben. Ama şu an çok mutluyum. Ben teyzem bu illetten kurtuldu. Eski hayatına geri dönüyor yavaş yavaş. İnşallah. En azından yüzü gülüyor. Evet. Hümasul ablada bir eski oranla gülümseme, bir enerjisinde yükselme var. Bunu Evet. görebiliyoruz da. Çevrendeki insanlar da görebiliyor Hümasul abla bunu. Görürler. Evet. Görürler. Buyurun devam edin siz. Ben tabii ilk aldığım tepkilerden dolayı çok üzüldüm. Son videoyu ben de izledim. Kendi videomu.
Üzüldüm, bayağı kötü tepkiler almışım. Şüpheleri üstüme çekmişim. Ama siz büyücüyle de konuştunuz zaten. Büyücü de burada şu an. Bütün gerçekliği, yani her şeyi anlattı. Yani bu videoda her şeyi görecek insanlar. O yüzden pek konuşmak istemiyorum bu konu hakkında şu an. Bu şekilde. Anladım. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, bugün Hümasül ablaya büyü yapan büyücüyü gerçekten zar zor ikna ettim. Kendisi buraya geldi ve kendisine birkaç tane soru soracağım. Ve bugün büyü yapanın kim olduğunu da öğrenmiş olacaksınız. Ben büyü yapanın kim olduğunu videodan önce öğrendim, sordum. Sizi gerçekten çok şaşırtacak bir durumla karşı karşıyasınız. İlk duyduğumda ben de çünkü çok büyük tepki vermiştim, şaşırmıştım. Şimdi müsaadenizle büyücüye birkaç tane soru soracağım ve cevabını dinleyeceğiz. Birçoğu sizden gelen sorular olacak. Herkesin sormuş olduğu soruyu birebir aynısını sormayacağım. Bütün soruları toplayıp ortak bir soru şeklinde çıkaracağım. Birkaç tane soru sorup kapatacağım. Çünkü büyücü gerçekten hani sadece birkaç tane soruyu cevaplarım, daha fazla soruya girmek istemiyorum dedi ve bu şekilde ikna ettim kendisini. Zor oldu ikna etmem. İsminizi vermek, yani söylemek doğru olmaz. O yüzden isminizle hitap etmeyeceğim size. Öncelikle bu yapmış olduğunuz kan büyüsü. Bu kan büyüsü hani bildiğim kadarıyla, okuduğum kadarıyla ve sizin de söylediğiniz kadarıyla her büyücünün, her medyumun yapmak istemediği çok ağır bedellerinin olduğu hem büyü yapılan kişiye hem de büyü yapan kişiye ve yaptıran kişiye söyleniyor. Peki bunun karşılığında hani paradan ziyade başka herhangi bir şey almanız ya da size vaat edilen bir şey etkili oldu mu? Elbette oldu Burak Bey. Biliyorsunuz ki her şey para değil sadece. Onun haricinde benim almış olduğum şeyin şu an burada söyleyemem ne olduğunu. Çünkü yasaktır. Velhasıl kelam cinlerle yapmış olduğumuz bir ahitname söz konusu ortada. Biliyorsunuz ki büyük ilmi, bu ilmde cinlere bir ahitname veriliyor Burak Bey. Şimdi ben bunun burada ne olduğunu tabii ki açıklayamam. Fakat almış olduğum para, normal yapmış olduğumuz işlemlerin tabii ki 2-3 katına tekabül eden bir miktar olduğu için haricinde de bir ahitname söz konusuydu. Hem Peki en calanıcı soruyu soracağım. İnsanların da bunu en çok merak ediyorlar. Hümasül ablaya büyü yapan kim? Yani büyüyü yaptıran kim? Burak Bey bunu siz biliyorsunuz, size daha önceden söyledim kim olduğunu. Hümasül hanımefendiye büyü yaptıran kişi bizzat Hümasül hanımefendinin öz annesidir. Bununla alakalı bilgileri, delilleri zaten size gösterdim, söyledim. Şimdi siz de video bittikten sonra Hümasül Hanım'a bu konu hakkındaki bilgileri, delilleri ve belgeleri vereceksiniz. Kendisi size benim doğru söylemediğimi de söylemiş olacak Burak Bey. Böyle bir şey yapmış olduğum için elbette ki pişmanım. Allah affetsin, günahlarımızın bedelini bu dünyada da ödüyoruz, ahirette de ödeyeceğiz. Arkadaşlar siz de duydunuz. Hümasül ablaya büyü yaptıran rahmetli annesi. Yaptırma sebebi de o dönemlerde hatırlarsanız Sümbül Hanım'ın hani bana sorduğum zaman Kıbrıs'tan neden döndü dediğimde şey demişti, hani bir anda döndü. Hiçbir şey söylemeden ve hiçbir şekilde aramadan, ortada bir sebep yokken döndü. Hani yapılan büyü hem İstanbul'da, Kıbrıs'tan İstanbul'a dönmesi için yapılan hem de ölümüne sebep olan bir büyü, ama bunun tam nedeni belli değil. Yani böyle bir büyü yaptırmışlar, tamam, hadi İstanbul'a dönmesinin sebebi belli. İstanbul'da yanlarında olmak istiyor olabilir de diğerinin sebebi belli değil. Yani bunu büyücünün kendisi de bilmiyor. Niyetleri, kalpleri bilen de yalnızca Allah'tır. Onun için ölen insanın ardından da pek fazla konuşmak istemiyoruz, ama buradan şunu anlayabiliyoruz ki insanlara en yakınlarından zarar gelebiliyor. Yani düşmanı çok uzakta aramamak gerekiyor. Bazen burnumuzun dibinde, bazen karımız, kocamız, çocuğumuz ya da annemiz, babamız ya da halamız, teyzemiz, dayımız çıkabiliyor. Yani buradan bunu görebiliyoruz. Yine birkaç soru soracağım büyücüye. Ondan sonra da videoyu toparlayacağım, bitireceğim. Çünkü bu artık bu Hümasül abla ile ilgili video serimiz tamamıyla son bir video arkadaşlar. Çünkü bitti. Yani daha Hümasül ablayı da yormak istemiyoruz. Allah'ın izniyle kurtuldu. O süreci de göstermek istemedik. Çünkü hocalarımız uygun görmedi o sürecin
o tedavilerin internette, YouTube'da yayınlanmasına hoş gözle bakmadı, istemiyoruz dediler. Dolayısıyla bizim amacımız da video değil Hümasül ablayı kurtarmak olduğu için hani YouTube'a yüklemeyeceksek videoyu o zaman Hümasül ablaya da yardım etmeyin diyemezdik. Mecburen Hümasül ablanın iyiliği için şartları kabul ettik. Sümbül Hanım, sizin peki bu durumla alakalı eklemek istediğiniz bir şey var mı? Yani ya büyü yapanın annesi olması, yani neden böyle bir şey yapmış olabilir sizce? Ben çok şaşkınım Burak Bey. Annesi rahmetli severdi teyzemi ama nasıl böyle bir şey yaptı? Ben şoktayım yani. Sizin gibiyim ben de. Hala anlam veremiyorum. Anladım. Yani kan büyüsü de gerçekten çok ağır bir büyüymüş. Evet yani Gördük kişinin sonuçlarını. Ve sizden çok gerçekten Allah razı olsun. ölümüne. Amin. Cümlemizden. Teyzem gerçekten eski haline dönüyor yavaş yavaş. Uykuları olsun, güler İnşallah. yüzü olsun. Tabii eski haline tam döndüğünde O zaman da bir video Kıbrıs'a çekeriz. götüreceğim inşallah gelir İnşallah. benle. Gelirsin değil mi teyze? İnşallah. Artık oralardan da bir video atarsınız, biz de paylaşırız insanlarla. Aynen. Hümasül Beraber abla, Sümbül Hanım'la Kıbrıs'a tekrar gidecek misin ileride? Gideceğim. Gideceksin. Gideceğim. Peki, yani bu büyü yapanın annen olması, yani neden yapmış olabilir sana böyle bir şey? Bilmiyorum. Kötülük etti annem bana. Peki kendisinden böyle bir şey bekliyor muydun, böyle bir davranış? Beklemiyordum. Yok. Hiç aklına geldi mi? Aklıma gelmedi. Anladım. Annenle aran nasıldı abla? İyiydi annemden aram. Çok iyiydi. Anladım. Arkadaşlar, bu gerçekten aile meseleleri biraz tuhaf olabiliyor. O yüzden hani çok fazla derinlere eşelemek de istemiyorum. Beni anlayacağınızı düşünüyorum bu konuda. Şimdi bir şey daha sormak istiyorum büyücüye. Bana ulaşma sebebiniz. 2 tane çocuğunuzu kaybettiniz. Öyle söylüyorsunuz, Allah bilir. Hani gerçekten Hümasül ablanın iyiliğini düşündüğünüz için mi bana ulaştınız? Yoksa artık ben hani 2 çocuğumu kaybettim, daha fazla bir şeylerimi kaybetmek istemiyorum, zararı da görmek istemiyorum düşüncesiyle kendinizi düşündüğünüz için miydi? Anladım. Burak Bey, şimdi zaten hayatta kaybedebileceğim en kötü şeyimi kaybetmiş. Nedir bu? Evlatlarım. 2 tane evladımı ben toprağa verdim, daha fazla nasıl bir zarar görebilirim sizce? Canım kaldı vermediğim. Hümasül Hanım'ın artık kurtulmasını istiyorum. Tabii ki her insanın ölmeden önce pişmanlıkları olabilir. Yapmış olduğu hataları, yanlışları düzeltmek isteyebilir. Ben de onlardan bir kuluyum. Allah'ın aciz ve affına sığınan, merhametine güvenen bir kuluyum. Rabbim günahlarımızı affetsin. Bir daha böyle bir şeye düşmememiz temennisiyle elveda diyorum sizlere Burak Bey. Anladım. Arkadaşlar, videoyu bitirmeyi düşünüyorum çünkü çok fazla anlatacak, çok fazla videoyu uzatacak bir durum yok. Sonuçta bizim buradaki niyetimiz, amacımız, tek gayemiz videonun en başından beri uğraştığımız şey Hümasül ablanın kurtulması ve Hümasül ablanın da bir anda olmasa da zamanla eski hayatına, eski yaşantısına ve sağlığına kavuşması, en azından Kahim'den cinler alemiyle arasındaki tüm bağlantının tamamen kopması. Bizim amacımız buydu ve bu amacımıza Allah'ın izniyle ulaştık. Kendisine yardım ettik. İnşallah tekrarını yaşamayacak. Yani Kahim'le ya da Kahim benzeri o alemden herhangi biriyle buna benzer bir münakaşaya inşallah bir daha girmeyecek. Büyücüye de hani neden yaptın bu işi diye hani bazı sorular var. Hani niye böyle bir şey yaparsın? Haram olduğunu bilmiyor musun? Allah katında bu yasaklanmış bilmiyor musun? Gibi sorular var insanların sorduğu. Yani ben bunu tutup da büyücüye burada soramayacağım. Yani sormayacağım. Niye sormayacağım? Çünkü kendisi de bunun haram olduğunu biliyor. İnsan helali ve haramı kendi tercih eder. Dolayısıyla haram ve yasaklara bulaşmasının doğruluğunu, yanlışlığını ya da onun sorgusunu çekecek kişi ben değilim burada. Sizler de değilsiniz. Allah birebir kendisi soracak. Çünkü kendisi de konuşmadan önce yaptıklarımın farkındayım
Yaptıklarımın nelere sebep olacağını kendi yaşantım ve karşımdakilerinin yaşantısında bunun da farkındayım. Helalin, haramın, günahın bilincinde yaptım ne yaptıysam bundan ben mesulüm dedi. Dolayısıyla da çok fazla bir şey sorup kendisini de sıkmak istemiyorum. Çünkü çok zor ikna ettim. Hümasül ablayı da daha fazla yormak istemiyorum. Daha doğrusu artık geçmiş yaşantısına dair hani geçmişteki 10-12 yıllık Kahim'le alakalı geçmiş yaşantısına dair artık hayatında bazı şeyler olsun istemiyorum. Tamamıyla hiç yaşanmamışçasına bundan sonraki hayatına Kıbrıs'ta nasıl devam ettiyse, Kıbrıs'ta nasıl yaşantısı Sümbül Hanım'la beraber yarım kaldıysa sanki o yerden tekrar devam ediyormuşçasına yaşamasını istiyorum ve Hümasül abla serisini Allah'ın izniyle burada tamamıyla bitiriyoruz. Bana bu yolda katkılarından dolayı isimlerini veremeyeceğim. Hocalarımız bu sonki hoca ile beraber 4 farklı hocamıza cidden yürekten teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Yapmış olduğu hani bizi kırmayıp buraya geldiği için büyücüye de teşekkür ediyorum. Geçmişte yaptıkları beni alakadar etmez. Çünkü o Allah'la onun arasındadır. Onu kulları sorgulayacak kişi dediğim gibi bizler değiliz arkadaşlar. Allah'tır. Kıbrıs'tan buraya gelen Sümbül Hanım'a ayrı teşekkür ediyorum beni kırmadığı Rica için. ederiz. Hümasül abla yani sana da gerçekten Allah tekrar böyle şeyler yaşatmasın Amin. diyorum. Amin amin. Buradan hani insanlara söylemek istediğim bir şey var mı? Çünkü artık bundan sonra video çekmeyeceğiz. Çok iyiyim ben daha. Beni izleyenlerin bütün seyircilerimin adına Burak Doğan beni kurtardı. Teşekkürler ederim. Bizler teşekkürler ederiz. Sümbül Hanım sözü size bırakıyorum. Siz de son eklemek istediklerinizi ekleyin. Ben çok mutluyum şu an. Teyzemi alıp götürmek istiyorum o da isterse Kıbrıs'a. Gelecek. Beraber tekrar kuaföre gitmek istiyorum onunla. Uçak biletlerini alacağım bu akşam inşallah. İnşallah. Oradan tekrar Burak Bey'e mutluluk pozlarımızı, videolarımızı atacağız. Olur inşallah. İnşallah tekrar. Size çok teşekkür ederim Burak Bey. Allah Ben razı olsun. teşekkür ediyorum. Amin. Sizden. Cümlemizden. Hakkınızı ödeyemeyiz ne yapsak. Amin. Amin. Cümlemizde. Böyle çok mutluyum şu an yani. Arkadaşlar Hümasül ablanın ablası da burada ama kendisi kameralara çıkmak konuşmak istemiyor. Öncesinde video çektiğimde bu evde bilenler bilir. Hümasül ablanın ablasının da burada yaşadığını. Ablası da bu durumdan çok memnun. Hatta hani gözyaşlarını tutamadı bu geçen haftaki olaylardan sonra. O yüzden kendisine söz hakkı vermeyeceğim. Şundan sebep yani videoda konuşmak istemiyor. Benim de son olarak eklemek istediğim bir şey yok arkadaşlar. Allah yani kimseyi bir daha ne Hümasül abla ne de Hümasül ablanın benzerini yaşayanlara bir daha böyle şeyler yaşatmasın. İnsanların büyüye bulaşmasından taraftar değilim. İsteklerimiz, arzularımız dua yoluyla mutlaka olacaktır. Olmamışsa sabredip beklemek en doğru olandır. Allah'tan dileyelim ne diliyorsak, büyücüden, medyumdan, cinlerden, işte Kur'an ayetlerini tersten yazarak insanı imandan çıkaracak yollara başvurarak yapmayalım arkadaşlar. Çünkü buna bulaşan büyücü bile kendi zarar görmüş. Kendi 2 tane öz evladını kaybetmiş. Hümasül ablanın halini zaten biliyorsunuz. Yani uzak duralım arkadaşlar. Namazlarımızı kılalım. Kur'an biliyorsak Kur'an okuyalım. İyilik yapalım ya. Allah elbet mükafatını bize verecektir. Büyüden uzak duralım. Kanala da abone olmayı unutmayalım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.